Mfethu. Mfethu. Uyaphila mfethu. Hamba kanjani? Hawu, ngiyaphila, ngiyaphila. No, mfethu ngi-right kakhulu. Ngijabule mfethu ukubona namhlanje ekuseni. Hey, phuza itiye, Hey, phuza mfethu. amanzi. Hayi, no, phuza amanzi. Sifunda nencwadi. Yeah. Mfethu sihlangene la namhlanje nawe. But sihlezi sihlangana naye. Uyazi. Into esenza nsuku zonke. Into Yeah, esenza nsuku sele sihlangana sixoxa sikhuluma ngezinto ezakhayo ezinye but sisuke sikhuluma sobabili. Anhle sigidi kuhlangana kanje sathi ke sihlangane naphambi kwabantu nje. Yeah. Ke phambi kwabantu nje ke si lokho esikhulumayo hle sixoxa nawe. Ke mhlambe kukhona abantu abangalapheki. Kakhulu. Bakhona bethu abantu abangalapheki. Kodwa ke ngifisa ukwazi mina ukuthi kunjengoba sihleli lapha sisihlaleleni singobani konje thina senzani nje because mina angazi yabona like umuntu nje okude ongazi.